Bonjour. Quelques poèmes de Victor Hugo tirés du recueil Les Contemplations. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable, aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur un rayon de plus que la gloire, et ce rayon, c'est le bonheur. Aime, qu'on les loue ou qu'on les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime, afin de charmer tes heures, afin qu'on voie en tes beaux yeux des voluptés intérieures, le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum. Les amants qui, seuls sous l'ombrage, se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles. La femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante. Viens à moi, toi, mon bien malois. Ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère, au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre que tu fais sur mon livre quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit, brasier subtil, tombe en cendres ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il? Tout plaisir, fleur à peine éclose dans notre avril sombre et terni, s'effeuille et meurt, lys, myrte ou rose, et l'on se dit, c'est donc fini? L'amour seul reste. Ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur, sans rien craindre, dues-tu tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assise, les pieds nus parmi les joncs penchants. Moi qui passais par là, je crus voir une fée, et je lui dis, « Veux-tu t'en venir dans les champs ?» Elle me regarda de ce regard suprême qui reste à la beauté quand nous en triomphons. Et je lui dis, « Veux-tu, c'est le mois où l'on aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds ?» Elle essuya ses pieds à l'herbe de la rive. Elle me regarda pour la seconde fois, et la belle folâtre alors devint pensive. Oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois, comme l'eau caressait doucement le rivage. Je vis venir à moi, dans les grands roseaux verts, la belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans ses yeux, et riant au travers. Chaque soir donc, je m'en vais, j'ai congé, je sors. J'entre en passant chez des amis que j'ai. On prend le frais au fond du jardin en famille. Le serin mouille un peu les bancs sous la charmille, n'importe. Je m'assieds. Et je ne sais pourquoi, tous les petits enfants viennent autour de moi. Dès que je suis assis, les voilà tous qui viennent,
c'est qu'ils savent que j'ai leur goût, que j'aime comme eux l'air, les fleurs, les papillons et les bêtes qu'on voit courir dans les sillons. Ils savent que je suis un homme qui les aime, un être auprès duquel on peut jouer et même crier, faire du bruit, parler à haute voix, que je riais comme eux et plus que autrefois, et qu'aujourd'hui, sitôt qu'à leurs ébats j'assiste, je leur souris encore, bien que je sois plus triste. Ils disent, doux amis, que je ne sais jamais me fâcher, qu'on s'amuse avec moi, que je fais des choses en carton, des dessins à la plume, que je raconte à l'heure où la lampe s'allume, oh, des contes charmants qui vous font peur la nuit, et qu'enfin je suis doux, pas fier et fort instruit. Aussi, dès qu'on m'a vu, le voilà, tout s'accourt. Ils quittent jeux, cerceaux et balles, ils m'entourent avec leurs beaux grands yeux d'enfant, sans peur, qui semblent toujours bleus tant qu'on y voit le ciel. Les petits, quand on est petit, on est très brave, grimpent sur mes genoux. Les grands ont un air grave. Ils m'apportent des nids de merle qu'ils ont pris, des albums, des crayons qui viennent de Paris. On me consulte, on a 100 choses à me dire. On parle, on cause, on rit surtout. J'aime le rire. Non le rire ironique au sarcasme moqueur, mais le doux rire honnête, ouvrant bouches et cœurs, qui montre en même temps des âmes et des perles. J'admire les crayons, l'album, les nids de merle. Et quelquefois on dit, quand j'ai bien admiré, il est du même avis que monsieur le curé. Puis, lorsqu'ils ont jasé tous ensemble à leur aise, ils font soudain, les grands s'appuyant à ma chaise, et les petits toujours groupés sur mes genoux, un silence. Et cela veut dire « parle-nous ». Je leur parle de tout. Mes discours en eux sèment ou l'idée ou le fait. Comme ils m'aiment, ils aiment tout ce que je leur dis. Je leur montre du doigt le ciel, Dieu qui s'y cache, et l'astre qu'on y voit. Tout jusqu'à leur regard m'écoute. Je dis comme il faut penser, rêver, chercher. Dieu bénit l'homme non pour avoir trouvé, mais pour avoir cherché. Je dis, donnez l'aumône aux pauvres, humbles et penchés. Recevez doucement la leçon ou le blâme. Donner et recevoir, c'est faire vivre l'âme. Je leur conte la vie, et que dans nos douleurs, il faut que la bonté soit au fond de nos pleurs, et que dans nos bonheurs et que dans nos délires, il faut que la bonté soit au fond de nos rires. Qu'être bon, c'est bien vivre, et que l'adversité peut tout chasser d'une âme, excepté la bonté. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin de venir dans ma chambre, un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour, mon petit père », prenait ma plume, ouvrait mes livres, s'asseyait sur mon lit, dérangeait mes papiers et riait. Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais, la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue. Et, tout en écrivant, parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle, et qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu. Et dire qu'elle est morte. Hélas, que Dieu m'assiste, je n'étais jamais gai quand je la sentais triste.
J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux, si j'avais en partant vu quelque ombre en ses yeux. Ô souvenir, printemps, aurore, doux rayon triste et réchauffant, lorsqu'elle était petite encore, que sa sœur était tout enfant. Connaissez-vous, sur la colline, qui joint Montlignon à Saint-Leu, une terrasse qui s'incline entre un bois sombre et le ciel bleu? C'est là que nous vivions. Pénètre mon cœur dans ce passé charmant. Je l'entendais sous ma fenêtre, jouer le matin doucement. Elle courait dans la rosée, sans bruit, de peur de m'éveiller. Moi, je n'ouvrais pas ma croisée, de peur de la faire envoler. Ses frères riaient, aube pure, tout chantait sous ses frais berceaux. Ma famille avec la nature, mes enfants avec les oiseaux. Je toussais, on devenait brave. Elle montait à petits pas et me disait d'un air très grave: « J'ai laissé les enfants en bas. » Qu'elle fût bien ou mal coiffée, que mon cœur fût triste ou joyeux, je l'admirais. C'était ma fée et le doux astre de mes yeux. Nous jouions toute la journée. Ô jeux charmants, chers entretiens. Le soir, comme elle était l'aînée, elle me disait: « Père, viens, nous allons t'apporter ta chaise. Conte-nous une histoire, dis. » Et je voyais rayonner d'aise tous ces regards du paradis. Alors, prodiguant les carnages, j'inventais un conte profond dont je trouvais les personnages parmi les ombres du plafond. Toujours ces quatre douces têtes rayées, comme à cet âge on rit de voir d'affreux géants très bêtes, vaincus par des nains pleins d'esprit. J'étais l'Arioste et l'Homère d'un poème éclos d'un seul jet. Pendant que je parlais, leur mère les regardait rire et songer. Leur aïeul qui lisait dans l'ombre, sur eux parfois levait les yeux, et moi, par la fenêtre sombre, j'entrevoyais un coin des cieux. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs. Vu que Georges a 2 ans et que Jeanne a 10 mois, leurs essais d'exister sont divinement gauches. On croit, dans leurs paroles, où tremblent des ébauches, voir un reste de ciel qui se dissipe et fuit. Et moi qui suis le soir, et moi qui suis la nuit, moi dont le destin pâle et froid se décolore, j'ai l'attendrissement de dire: ils sont l'aurore. Leur dialogue obscur m'ouvre des horizons. Ils s'entendent entre eux, se donnent leurs raisons. Jugez comme cela disperse mes pensées. En moi, désir, projet, les choses insensées, les choses sages, tout, à leur tendre lueur, tombe. Et je ne suis plus qu'un bonhomme rêveur. Je ne sens plus la trouble et secrète secousse du mal qui nous attire et du sort qui nous pousse.
Les enfants chancelants sont nos meilleurs appuis. Je les regarde, et puis je les écoute, et puis je suis bon, et mon cœur s'apaise en leur présence. J'accepte les conseils sacrés de l'innocence. Je fus toute ma vie ainsi. Je n'ai jamais rien connu, dans les deuils comme sur les sommets, de plus doux que l'oubli qui nous envahit l'âme devant les êtres purs d'où monte une humble flamme. Je contemple, en ôtant, souvent noirs et ternis, ce point du jour qui sort des berceaux et des nids. Le soir, je vais les voir dormir. Sur leur front calme, je distingue, ébloui, l'ombre que font les palmes, et comme une clarté d'étoiles à son lever, et je me dis, à quoi peuvent-ils donc rêver? Georges songe aux gâteaux, aux beaux jouets étranges, aux chiens, aux coqs, aux chats. Et Jeanne pense aux anges. Puis, au réveil, leurs yeux s'ouvrent, pleins de rayons. Ils arrivent, hélas, à l'heure où nous fuyons. Viens, mon Georges. Ah, les fils de nos fils nous enchantent. Ce sont de jeunes voix matinales qui chantent. Ils sont dans nos logis lugubres le retour des roses, du printemps, de la vie et du jour. Leur rire nous attire une larme aux paupières, et de notre vieux seuil fait tressaillir les pierres. De la tombe entr'ouverte, et des ans lourds et froids, leurs regards radieux dissipent les effrois. Ils ramènent notre âme aux premières années, ils font rouvrir en nous toutes nos fleurs fanées. Nous nous retrouvons doux, naïfs, heureux de rien. Leur cœur serein s'emplit d'un vague aérien. En les voyant, on croit se voir soi-même éclore. Oui, devenir aïeul, c'est rentrer dans l'aurore. Le vieillard gai se mêle aux marmots triomphants. Nous nous rapetissons dans les petits enfants. Et, calmés, nous voyons s'envoler dans les branches notre âme sombre avec toutes ces âmes blanches. Jeanne dort. Elle laisse au pauvre ange banni sa douce petite âme aller dans l'infini. Ainsi le passereau fuit dans la cerisée. Elle regarde ailleurs que sur terre. Elle essaie, hélas, avant de boire à nos coupes de fiel, de renouer un peu dans l'ombre avec le ciel. Apaisement sacré. Ses cheveux, son haleine, son teint, plus transparent qu'une aile de phalène, ses gestes indistincts, son calme, c'est exquis. Le vieux grand-père, esclave heureux, pays conquis, la contemple. Cet être est ici-bas le moindre et le plus grand. On voit sous cette bouche poindre un rire vague et pur qui vient d'on ne sait d'où. Comme elle est belle. Elle a des plis de graisse au cou. On la respire ainsi qu'un parfum d'asphodèle. Une poupée aux yeux étonnés est près d'elle, et l'enfant, par moments, la presse sur son cœur. Figurez-vous cet ange obscur, tremblant, vainqueur, l'espérance étoilée autour de ce visage, ce pied nu, ce sommeil d'une grâce en bas âge. Oh, quel profond sourire, et compris de lui seul, elle rapportera de l'ombre à son aïeul. Car l'âme de l'enfant, pas encore dédorée, semble être une lueur du lointain empyrée. Et l'attendrissement des vieillards, c'est de voir que le matin veut bien se mêler à leur soir. Ne la réveillez pas, cela dort, une rose. Jeanne, au fond du sommeil, médite et se compose de je ne sais quoi de plus céleste que le ciel. De lys en lys, de rêve en rêve, on fait son miel, et l'âme de l'enfant travaille, humble et vermeille, dans les songes, ainsi que dans les fleurs, l'abeille. Elle fait au milieu du jour son petit somme, car l'enfant a besoin du rêve plus que l'homme. Cette terre est si laide alors qu'on vient du ciel.
L'enfant cherche à revoir Chérubin, Ariel, ses camarades, Puck, Titania, les fées, et ses mains, quand il dort, sont par Dieu réchauffées. Oh, comme nous serions surpris si nous voyions au fond de ce sommeil sacré, plein de rayons, ces paradis ouverts dans l'ombre et ces passages d'étoiles qui font signe aux enfants d'être sages, ces apparitions, ces éblouissements. Donc, à l'heure où les feux du soleil sont calmants, quand toute la nature écoute et se recueille, vers midi, quand les nids se taisent, quand la feuille la plus tremblante oublie un instant de frémir, Jeanne a cette habitude aimable de dormir. Et la mère, un moment, respire et se repose, car on se lasse, même à servir une rose. Ses beaux petits pieds nus, dont le pas est peu sûr, dorment. Et son berceau, qu'entoure un vague azur, ainsi qu'une auréole entoure une immortelle, semble un nuage fait avec de la dentelle. On croit, en la voyant dans ce frais berceau-là, voir une lueur rose au fond d'un falbala. On la contemple, on rit, on sent fuir la tristesse, et c'est un astre, ayant de plus la petitesse. L'ombre, amoureuse d'elle, a l'air de l'adorer. Le vent retient son souffle et n'ose respirer. Soudain, dans l'humble et chaste alcôve maternelle, versant tout le matin qu'elle a dans sa prunelle, elle ouvre la paupière, étend un bras charmant, agite un pied, puis l'autre, et si divinement que des fronts dans l'azur se penchent pour l'entendre. Elle gazouille. Alors, de sa voix la plus tendre, couvrant des yeux l'enfant que Dieu fait rayonner, cherchant le plus doux nom qu'elle puisse donner à sa joie, à son ange en fleurs, à sa chimère. « Te voilà réveillé, horreur !» lui dit sa mère. Jeanne était au pain sec, dans le cabinet noir, pour un crime quelconque, et, manquant au devoir, j'allais voir la proscrite en pleine forfaiture, et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture, contraire aux lois. Tous ceux sur qui dans ma cité repose le salut de la société s'indignèrent, et Jeanne a dit d'une voix douce : « Je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce, je ne me ferai plus griffer par le minet. » Et on s'est récrié : « Cette enfant vous connaît, elle sait à quel point vous êtes faible et lâche, elle vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible, à chaque instant l'ordre est troublé par vous, le pouvoir se détend, plus de règles. L'enfant n'a plus rien qui l'arrête, vous démolissez tout. » Et j'ai baissé la tête, et j'ai dit : « Je n'ai rien à répondre à cela, j'ai tort. Oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Qu'on me mette au pain sec. Vous le méritez, certes, on vous y mettra. » Jeanne, alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleins de l'autorité des douces créatures : « Eh bien moi, je t'irai porter des confitures. » Jeanne songeait sur l'herbe assise, grave et rose. Je m'approchai. « Dis-moi si tu veux quelque chose, Jeanne. » Car j'obéis à ces charmants amours, je les guette, et je cherche à comprendre toujours tout ce qui peut passer par ces divines têtes. Jeanne m'a répondu : « Je voudrais voir des bêtes. » Alors, je lui montrai dans l'herbe une fourmi. « Vois !» Mais Jeanne ne fut contente qu'à demi. « Non, les bêtes, c'est gros, me dit-elle. Leur rêve, c'est le grand. L'océan les attire à sa grève, les berçant de son chant rauque et les captivant par l'ombre et par la fuite effrayante du vent. Ils aiment l'épouvante, il leur faut le prodige. »« Je n'ai pas d'éléphant sous la main, répondis-je. Veux-tu quelque autre chose ? Oh, Jeanne, on te le doit, parle. » Alors Jeanne, au ciel, leva son petit doigt. « Ça, dit-elle. » C'était l'heure où le soir commence. Je vis à l'horizon surgir la lune.
immense. Ah, vous voulez la lune? Où? Dans le fond du puits? Non, dans le ciel. Eh bien, essayons. Je ne puis. Et c'est ainsi toujours. Cher petit, il vous passe par l'esprit de vouloir la lune, et dans l'espace, j'étends mes mains, tâchant de prendre au vol feu B. L'adorable hasard d'être aïeul est tombé sur ma tête et m'a fait une douce fêlure. Je sens, en vous voyant, que le sort put m'exclure du bonheur sans m'avoir tout à fait abattu. Mais causons. Voyez-vous, vois-tu, Georges, vois-tu, Jeanne, Dieu nous connaît, et sait ce qu'ose faire un aïeul, car il est lui-même un peu grand-père. Le bon Dieu qui toujours contre nous se défend craint ceci, le vieillard qui veut plaire à l'enfant. Il sait que c'est ma loi qui sort de votre bouche et que j'obéirai. Il ne veut pas qu'on touche aux étoiles, et c'est pour en être bien sûr qu'il les accroche aux clous les plus hauts de l'azur. Oh, comme ils sont goulus, dit la mère parfois. Il faut leur donner tout, les cerises des bois, les pommes du verger, les gâteaux dans la table. S'ils entendent la voix des vaches dans l'étable, du lait, vite. Et leurs cris sont comme une forêt de bondits quand un sac de bonbons apparaît. Les voilà maintenant qui réclament la lune. Pourquoi pas? Le néant des géants m'importune. Moi j'admire, ébloui, la grandeur des petits. Ah, l'âme des enfants a de forts appétits, certes, et je suis pensif devant cette gourmande qui voit un univers dans l'ombre et le demande. La lune. Pourquoi pas, vous dis-je. Eh bien, après, par Dieu, si je l'avais, je la leur donnerais. C'est vrai, sans trop savoir ce qu'ils en pourraient faire, oui, je leur donnerais, lune, ta sombre sphère. Ton ciel, d'où Swedenborg n'est jamais revenu, ton énigme, ton puissant fond, ton inconnu. Oui, je leur donnerai en disant « Soyez sages ». Ton masque obscur qui fait le guet dans les nuages, tes cratères tordus par de noirs aquilons, tes solitudes d'ombre et d'oubli, tes vallons, peut-être heureux, peut-être affreux, Éden ou bagne, lune, et la vision de tes pâles montagnes, oui, je crois qu'après tout, des enfants à genoux sauraient mieux se servir de la lune que nous. Ils y mettraient leurs vœux, leur espoir, leurs prières. Ils laisseraient mener par cette aventurière leur petit cœur pensif vers le grand Dieu profond. La nuit, quand l'enfant dort, quand ses rêves s'en vont, certes, ils vont plus loin et plus haut que les nôtres. Je crois aux enfants, comme on croyait aux apôtres. Et quand je vois ces chers petits êtres sans fiel et sans peur désirer quelque chose du ciel, je le leur donnerai, si je l'avais. La sphère que l'enfant veut doit être à lui, s'il la préfère. D'ailleurs, n'avez-vous rien au-delà de vos droits? Oh, je voudrais bien voir, par exemple, les rois s'étonner que des nains puissent avoir un monde. Oui, je vous donnerais, ange à tête blonde, si je pouvais, à vous qui régnez par l'amour, ces univers baignés d'un mystérieux jour, conduits par des esprits que l'ombre a pour ministre, et l'énorme rondeur des planètes sinistres. Pourquoi pas? Je me fie à vous, car je vous vois, et jamais vous n'avez fait de mal. Oui, parfois, en songeant à quel point c'est grand, l'âme innocente, quand ma pensée au fond de l'infini s'absente, je me dis, dans l'extase et dans l'effroi sacré, que peut-être, là-haut, il est, dans l'ignoré, un Dieu supérieur au Dieu que nous rêvâmes, capable de donner des astres à des âmes.